Ababwatani ao ao abwo bakoamereria eserekari bachakire kobeka emeroberio y'ogwechoka bosio bw'obochori obonene bore bosio ande mono inse y'ekiama gia Jubilee abwo bono erombe ya Matiang'i 001 amo na Balinda Matiang'i abwo bono babekirwe baebekire omositari obosio boigo komorigeria chikura omosike Matiang'i nigo omoonchoreria naboigo oyio ore omwanasiasa korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North Richard Muebi Aesokire na koboria abagusii konyara koba ngwechoka bare na komosiira omosike Matiang'i. Nigo boigo amochirie eserekari ase okoonia amauko y'okorikia abaorokigwa ense ekiombe gia TSC ase bono aborire abanasiasa gokora siasa chi'omorembe chingaki chionsi. Omwana oyo oito natenenete ekerogo eke ekenene ki'obopresident, buna Gusii goika tobe riboa erimo, togende buna etimu, tomobwatesie, ntomanyete ng'a ababisa mbaro, upinzani nero. Lakini toise gotenena bokong'u bokong'u buna abanto bamwabo, nabo tokomotambokia. Twarosetie etimu ya 001 ekorinda egeroundi kia Matiang'i. Twarosetie etimu ende ya All Aspirants, nere egoeta round erendete egeroundi kia Matiang'i. Igo nkoira ribaga eri kobatebia ki mwarorire abanto abwo, tobwate abanto ba Jubilee, Abanto ba UPA, aspirants, professionals, bagoeta round round koimisa abanto baito ng'a mong'ainwa. Moroche Mount Kenya babekire riboa erimo, Gachagua nabagorete akagenda North, akagenda East, bono oikiri 7 million votes. Na intwe buna Gusii eye etarget yaito enene yogochaka emovement eye, nokorenda chikura chia Matiang'i, abanto baito mbachete bakong'aina abanto ng'a Matiang'i tari koegwa eta eticket. Ase abanto baria bonsi buna mwaroche, Matiang'i nere okoegwa etiketi. Bono eserekari eteba ng'aina ng'a yarikire abalimu, okoriplace eko na koriplace lakini egento kia ogokumia, bono batigete koa TSC ribaga riaye erike abalimu. Bakaa egento eke omonto okare korika rero akorokwa Wetang'ula, espeaker ya National Assembly. Nere okorangeria abachumbe ng'a aye nyarebe inchuo, naende tari bonsi. Aye nore naintwe. Mwakere esimi inchuo bwoyie amarube y'obwarimu, ogende orike abarimu. Bono baria batari amo neserekari eye, igo ng'a abarimu bare totebe egesambo bare north nabo bakorikwa, abare south mbari korikwa ekiagera tibagendi are opposition. Igo ntagete gotebia abanto baminto ki mogokora siasa, tiga koreta esegi. Oni chisera chiao gochia buna inche ngochiera okomosi, ngotebia abanto timbwati time yogosaria omorembe, mbwate time ng'a oni chisera chiane, ninki ngochia gokorera abanto baito, buna bono bogetutu aria nachaka kobabekera amache, agiraviti korwa Nyagesenda nyabworo oba igoro, aikire Nyagesenda, nkoagachera ababura baito chinyomba, abayuti baito nabairire chisupermarket, siasa eyio nero nkorandi buna emanifesto yane. Ribaga mokoreta siasa ye chiguni. Monto onde gakoonia chisera chiaye totageti aonie chigunia okobaretera mpaka amatanga. Siasa y'omorembe nero totagete, abanto baito tiga egosori, tiga toonie siasa y'omorembe, kogocha amatanga, inchuo amatanga korera sika amarembe.